Килте лартса пама тенӗ пырӑн. Меня видите? Да. Ман хыҫҫӑн карӑмӑр. Библиотека корпусне калтӑр. Пирӗн конкурс. Никанор Борисович Эсир паян пирӗн пата питӗ чаплӑ уява килсе ҫитнӗ. Пирӗн ҫак факультета йӗркелени 20 ҫул. Сире тата шкулта чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентеҫ пур-ха ҫапла-и? Чылайӑшӗн вӗрентекенӗсем ҫак факультетран вӗренсе тухнӑ. Вӗсен тивӗҫӗ сире те ҫак факультета илсе килесси ҫапла витӗр. Эсир паян пурте сӑвӑ вулама килнӗ, ахаль Пурте ялтан кунта ҫапла витӗр. Эсир пӗрре те ан кулянӑр, ан пӑшӑрханӑр. Эпир сире пурте тимлӗ итлетпӗр. Эпӗ кунта хам ӗҫлекен мана Ольга Геннадьевна Владимирова тесе чӗнеҫҫӗ. Тата манпа пӗрле сирӗн ӗҫӗрсене хаклама Альбина Васильевна Юрату килсе ҫитрӗ, ӑна сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, пӗчӗк тусӑмсем, хаклӑ вӗрентекенсем. Эпир паян кунта пурте чӑваш чӗлхи ячӗпе пухӑннӑ. Мӗн тери илемлӗ те вӑйлӑ, сапӑр та техӗмлӗ вӑл пирӗн чӑваш чӗлхи. Сирӗн ҫине пӑхатӑп та манӑн чун савӑнса тӑрать. Хыҫалта ҫунатӑмсем ӳсрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта пухӑннӑ ачасен пуҫӗсенче эпӗ хамӑрӑн чӑвашсен пуласлӑхне куратӑп. Мӗнле ҫутӑ та илемлӗ вӑл. Енчен те эсир кунта чӑваш чӗлхи ячӗпе килтӗр пулсассӑн, чӑваш тумне питӗ илемлӗ чӑваш тумне тӑхӑнса килтӗр пулсассӑн, апла пулсассӑн пирӗн пуласлӑх пур. Енчен те ҫакӑнта тухса тата хӑюллӑн чӑваш чӗлхипе хӑвӑра хисеплесе, хӑвӑра вӗрентекенсене ҫӳллӗ шая ҫӗклесе хӑвӑр ҫакӑн пек чӑваш сӑвӑрсене каласа парсассӑн, вуласа парсассӑн, паллах ӗнтӗ, мӗнле савӑнас мар. Ҫакӑнта ман пӗр пӗчӗк сӑвӑ пур, ҫавна сире халь вуласа парас кӑмӑл пур манӑн. Эпир пурте хамӑрӑн тӑван ҫӗршывра пурӑнатпӑр, Чӑваш ҫӗршывӗнче. Пирӗн хамӑрӑн элем, урӑхла каласан ялав пур, пирӗн хамӑрӑн чӗлхе пур, пирӗн хамӑрӑн герб пур. Пирӗн хамӑрӑн ҫӗршыв пур. Вӑл хамӑрӑн ҫӗршывӑн тӗп хули пур. Вӑл питӗ пысӑк пулӑм вӑл. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗршывра тухса ҫӳресе курнӑ та эпӗ питӗ нумай халӑхӑн хӑйсен тӑван кӗтесӗ ҫук вӗт. Вӗсем хӑйсен тӑван кӗтесӗ пултӑр тесе вӑрҫӑ вӑрҫӑ вӑрҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле савӑнас мар? Эпир хамӑр тӑван ҫӗршывра хамӑр тӗп ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр. Савнӑ ен, Чӑваш Ен, мӗн тери эс чипер тӑван енӗм. Улмуҫҫи ҫеҫкисем ҫурӑлсан, тӗнчере эс пӗрре тӑван ен, савнӑ ен, пурӑнассӑм килет эс пуртан. Мухтанатӑп санпа, Чӑваш Енӗм, юрататӑп сана чӗререн. Пил парса ыр сунсам, пуян ен, анне ен, йышӑнсам салама, атте ен. Эс ӗҫчен те патвар чӑваш енӗм, сан куллу уҫлӑхри ҫут шевле. Сӑнупа ҫуталап савнӑ ен, тӑван ен, ырлӑх-сывлӑх, телей эс пилле. Пирӗн пулас сирте уяв чӑнах та уяв пек пултӑр тесе Эпӗ халь ҫакӑнта хам пата Патӑрьел районӗнчен Аслӑ Арапуҫӗнчен Митта Ваҫлейӗ чи чаплӑ поэтӑмӑрӑн ячӗпе хисепленекен шкултан килсе ҫитнӗ ачасене чӗнесшӗн. Вӗсем сире пӗр пӗчӗк парне туса парасшӑн, тархасшӑн туса килсем. Хӑвӑнпа паллаштарсан. Мӗн ятлӑ-ха эсӗ? Эсӗ Митта Ваҫлейӗ пекех пултаруллӑ та патвар Ӳссе ҫитӗннӗ-ха вӗтӗ. Юрӑ саламӗ хатӗрлесе килнӗ. Юрӑ саламӗ хатӗрлесе килнӗ. Ҫавӑнпа та паянхи уява хамӑрӑн чӑваш чӗлхи факультечӗ уявне ҫакӑн пек юрӑ саламӗпе уҫатпӑр. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайри Атӑла, Калуш кайри Атӑла. Калушаса килмерӗ, калушаса килмерӗ, тӑван асран тухмарӗ, тӑван асран тухмарӗ. Атте тунӑҫ патине, атте тунӑҫ. Ҫичӗ ютсем хушшинче, ҫичӗ ютсем хушшинче, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап. Кумасенӳ. Эпӗ Васильева Яна Александровна, Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм шкулӗнче виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп. Ку сӑвва Воробьев ҫырнӑ. Ҫӗршывра ӑҫта кӑна ҫитместӗп, пур ҫӗрте те маншӑн пархатар. Хам чӑваш пулнишӗн именместӗп, никамран та эпӗ катӑк мар. Тем вырӑнне хама хумасӑр, ҫынпа пулнишӗн савӑнса эп ҫӳретӗп ирӗклӗ те харсӑр, ҫавӑнпа пырать ман ҫул ӑнса. Хам чыса эп куҫ пекех сыхлатӑп, юнӑмра мӑнкӑмӑллӑх пур ман. Хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп, эс те тусӑм, кукамне ан ман. Шӑрчӑкпа кӑткӑ, юптару, симӗс шӑрчӑк савӑнать, йӑкӑлт-якӑлт сиккелет. Анчах ӑшӑ ҫу иртет, сивӗ хӗл те ҫывхарать. Ешӗл хирте кӑвакарчӗ, ҫут хӗвел тарса пытанчӗ, симӗс ҫулҫӑ тӑкӑнать, выҫлӑх кунӗ пуҫланать. Ҫитрӗ сивӗ кӗркунне, хӗрхенмест хӑлхахине. Ӗнтӗ шӑрчӑк юрламасть, пӑрлатмасть те чӑрлатмасть, макӑрать те тарӑхать, кӑткӑ патне ҫул тытать. Ан пӑрахчӗ кӑткӑ тус, тӑрса юлтӑм пӗр пӗччен. Эп тӳснине эс ан тӳс, усрасам ҫуркуннеччен. Ах, тамаша санпала, эс ӗҫлерӗн-и ҫула? Ун ҫинчен шутлама пӗтӗм ылтӑн вӑхӑта. Симӗс курӑк ҫийӗнче, тӗрлӗ чечек хушшинче эп ирттертӗм юрласа. Лайӑх туна мӗн калас? Пурӑнӑ эс пит хавас, халь калатӑп туташла. Тухса кай та ҫап ташша, тавтапуҫ итленӗшӗн. Эпӗ Свистков Евгений, Петр Петрович Хусанкай, эп чӑваш ачи. Эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать-и аслӑ Атӑл, каш кашлать-и сӗм вӑрман. Савнӑ ҫӗрӗм-шывӑм ман вӑл, сас парать мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫӳллӗ те, паха та, тек лармасть Лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене, юратап юрра, сӑвва та, купӑса та, кислене, юрататӑп вуламашкӑн, чӑвашла та, вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑсла. Салтак палӑкӗ. Инҫетре-инҫетре, ятсӑр сӑрт хӳттинче ятсӑр ҫамрӑк салтак ҫывӑрать пӗр-пӗччен. Пӗчӗк палӑк юпа нӳрӗ-нӳрӗ тӑпра, уншӑн ӗмӗрлӗх кил пулчӗ ҫакӑ сӑртра. Вӑйлӑ тӑвӑл палла ҫӗр кисреннӗ чухне ҫӗршыва сыхласа салтак хунӑ пуҫне. Кам-ши вӑл? Хӑш енчен-ши? Хӑш ялӑн каччи? Сӑрт чӗнмест, ҫил ачи ҫеҫ йӗрет, ҫил ачи. Ҫук, ҫил мар вӑл, ҫил мар, ку вӑл амӑш сасси. Ҫил пулса йынӑшать, хӑй килсе макрасси. Вӑл пӗлмест-ҫке ачи хӑш тӗлте выртнине. Хыпарсӑр таҫта ҫапӑҫса. Ҫавӑнпа вӑл кӗтет паян кун та ӑна, паян кун та вӗри куҫҫульпе ҫӑвӑнать. Хурлӑхпа, хуйхӑпа шурнӑ шурӑ ҫӳҫне ҫил кӑна ачашлать ывӑлӗ вырӑнне. Инҫетре-инҫетре, ятсӑр сӑрт хӳттинче ятсӑр ҫамрӑк салтак ҫывӑрать пӗр-пӗччен. Ма ҫывӑрать-ши ҫапла? Ял-йышсем-ҫке кӗтеҫҫӗ. Сӑрт чӗнмест, ҫил ачи ҫеҫ йӗрет, ҫил ачи. Ачасем, эсир икшер, виҫшер сӑвӑ та хатӗрленсе килнӗ пуль-ха ҫапла-и? Айтӑр пӗр сӑвӑ ҫеҫ итлетпӗр юрать-и? Вӑхӑчӗ тусӑлса каять юрать-и? Пӗр сӑвӑ ҫеҫ калӑр. Хӑвӑра килӗшекеннине, чи хитрине юрать-и? Вӑхӑчӗ тусӑлса каять, пирӗн уяв программи малалла тӑсӑлать-ха. Эпӗ Егорова Ольга ятлӑ. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Чӑваш чӗлхи сӑвӑ. Анатолий Смолин. Чӑваш чӗлхи, эс ман тӑван чӗлхем, Ялан чунра ҫунса тӑран хӗлхем. Миҫе поэт ҫырман пуль сан ҫинчен, Эс чӑннипех чӗрӗлчен те чечен. Вут-ҫулӑм пек хӑватлӑ та кӑра, Хӗмлентеретӗн манӑн кӑкӑра. Эс ылтӑн кӗмӗлтен те хаклӑрах, Хӗрӳ те хӳхӗм хӗвелпе танах. Чуна пырса тивет кашни сӑмах. Тавах, тӑван чӗлхем, сана тавах. Муркашри вӑтам шкулӗ тӑваттӑмӗш класс Митрофанова Анастасия, Петӗр Хусанкай, эп чӑваш ачи. Эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать аслӑ Атӑл, каш-кашлать сӗм вӑрман. Савнӑ ҫӗрӗм шывӑм ман вӑл, сас парать-мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫуллӗ те паха та, Тек лармасть Лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене, юратап юрра, ташша та, купӑса та, кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та, вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Эп Скоробогатова Олеся Николай Сандров Эпир ҫуралнӑ вырӑнсем. Эпир ҫуралнӑ вырӑнсем ытарма ҫук хитре. Уя тухсассӑн тӑрисем юрлаҫҫӗ тӳпере. Хум хыҫҫӑн хум ҫил кустарать колхозӑн уйӗнче. Хум явӑнсах каҫса каять пуҫ урлӑ пит инҫе. Шӑнкӑртатса выртать ҫырма, хӑлаҫланать арман, сулхӑнне ларса канма чӗнет лаштра юман. Тӑван каҫсем, тӑван хӗрӗсем, епле вӗсем хитре! Асаттесем те аттесем юратнӑ ҫак ҫӗре, ача пек пӑхнӑ ҫак ҫӗре. Вӗсен ӗҫчен алли тӑван ҫӗр тӗнчере пӗрре, тӑван ҫӗр чи хакли, тӑван ҫӗре упра, юрат, тӑван ҫӗре чысла, вара сан пурӑнма юрать, ӗҫле, ташла, юрла.